Beth yw cymwysterau Sgiliau Hanfodol Cymru? Maen nhw'n gymwysterau sy'n helpu dysgwyr i ddatblygu'r sgiliau sydd eu hangen arnyn nhw ar gyfer dysgu pellach, gwaith a bywyd. Mae cymwysterau Sgiliau Hanfodol yn ymdrin â 4 sgil. Cyfathrebu, sy'n cynnwys siarad a gwrando a darllen ac ysgrifennu. Cymhwyso rhif, sy'n cynnwys sgiliau mathemategol a chydweithio digidol. A sgiliau chyflogadwyedd, sy'n cynnwys y sgiliau sydd eu hangen ar gyfer gwaith datrys problemau. Mae'r cymwysterau ar gael ar wahanol lefelau, felly mae rhywbeth ar gyfer pob dysgwr, gan gynnwys lefel mynediad i rhai sydd ar ddechrau eu taith addysg, a lefelau uwch i ddysgwyr sydd am symud ymlaen i lwybrau gyrfa penodol. Mae cymwysterau Sgiliau Hanfodol yn cael eu cymryd gan amrywiaeth o wahanol bobl, gan gynnwys dysgwyr mewn colegau a rhai sy'n dilyn prentisiaethau neu ar raglenni hyfforddi. Gyda chymhwyster Sgiliau Hanfodol, gall cyflogwyr fod yn hyderus bod gan y bobl maen nhw'n recriwtio sgiliau cyfathrebu, rhifedd, digidol a chyflogadwyedd perthnasol i lwyddo. Gall cymhwyster mewn Sgiliau Hanfodol weithio fel sbardun i bobl ddringo'r ysgol yrfa, neu symud ymlaen ymhellach mewn addysg a hyfforddiant. Gallwch ddod o hyd i ragor o wybodaeth am gymwysterau Sgiliau Hanfodol trwy fynd i Agored Cymru, City and Guilds, Pearson neu Cybac. Neu gallwch fynd i'n gwefan ar cymwysterau.cymru.